Perspective ในสัปดาห์นี้ครับเราเดินทางมาที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อที่จะมาเจอกับเมืองเจิ้งโจวซึ่งถือว่าเป็นเมืองต้นแบบทางด้านมหานครการบินที่ประเทศไทยเรากำลังจะเอาไปทำที่ EEC นั่นเองนะครับเรามาเพื่อที่จะดูเมืองที่สามารถมาเป็นแบบอย่างให้กับการพัฒนาเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตที่ประเทศไทยได้นะครับประชากรของเรามี 70 ล้านคนแหละครับแต่ว่ามีคนถึง 10 ล้านคนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครคนหลายๆคนที่ต้องการโอกาสในการทำงานที่ดีโอกาสทางการศึกษาที่ดีล้วนแล้วแต่มุ่งหน้าเข้ามาแสวงหาโอกาสในกรุงเทพมหานครทางรัฐบาลของประเทศเราก็เหมือนกันครับก็เลยอยากจะพัฒนาความเจริญให้ออกจากศูนย์กลางออกไปในภูมิภาคอื่นๆในทั่วทั้งประเทศนะครับโดยจุดเริ่มต้นจะทดลองและเริ่มทำที่ภาคตะวันออกกันก่อนนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองนะครับที่เราเรียกกันว่า EEC หรือว่า Eastern Economic Corridor เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกซึ่งต้นแบบของวิธีการทำเมืองเศรษฐกิจมีหลากหลายวิธีด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นเขาเลือกใช้วิธีการที่เรียกว่า Aerotropolis หรือว่ามหานครการบินซึ่งตรงกับเมืองเจิ้งโจวที่ประเทศจีนแห่งนี้แหละครับใช้วิธีการเดียวกันมาดูกันครับว่าเมืองที่เป็นต้นแบบอย่างเจิ้งโจวที่เราจะนำไปพัฒนาต่อยอดกับ EEC นั้นเมื่อเขาเริ่มใช้วิธีการนี้ภายในเวลา 6-7 ปีวิถีชีวิตของประชาชนที่นี่เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างและจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงไปยังภาคตะวันออกของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนนักธุรกิจหรือแม้กระทั่งคนในพื้นที่ที่กำลังแสวงหาโอกาสดีๆอยู่ต้องติดตามเทป Perspective ในคืนนี้ให้ดีเลยครับ ZAEC ก็คือเจิ้งโจว Airport Economy Zone นะครับหัวใจของมันก็คือการพัฒนาเขตเศรษฐกิจโดยใช้สนามบินเป็นศูนย์กลางเพื่อเชื่อมต่อกับขนส่งมวลชนอีกเยอะแยะมากมายแหละครับทำให้นักลงทุนที่ตัดสินใจจะมาลงทุนในพื้นที่เหล่านี้จะสามารถลดต้นทุนลดระยะเวลาและเพิ่มกำไรให้กับการลงทุนในธุรกิจของเขาได้หากเขาตัดสินใจที่จะมาลงทุนในโซนนี้นะครับส่งผลทำให้เกิดการจ้างงานในพื้นที่อีกจำนวนมากนะครับที่เจิ้งโจวเขาใช้ระยะเวลาเพียงแค่2ปีที่ทำสิ่งนี้ขึ้นมาและภายใน6ปีเท่านั้นครับสามารถดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกให้มาลงทุนกันที่นี่จึงเป็นโมเดลที่ไทยเราน่าจะเอามาเป็นแบบอย่างในการพัฒนา EEC หรือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอย่างมากเลยล่ะครับ Hey Mr. Sun Hi hello สวัสดีครับ สวัสดีครับ Nice to meet you Nice to meet you Per นี่ฮาวนี่ฮาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ Mr. Sun นะครับเขาเป็นคนที่ดูแล ZAEZ นะครับเป็นรองประธานที่ดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะ How many years you have been doing this kind of thing? I've been working on this type of work for over 10 years. The ZEZ actually started in 2013. Officially started in 2013. 6 years ago. Yeah, 6 years Just ago. only 6 years and you can develop like this? Oh wow. Yeah, it's the Zhengzhou speed. So we call it Zhengzhou speed because everything has to go fast. But I think there are a lot of reasons behind that. And also, one thing about the speed is that it doesn't mean the speed is fast, the quality is not good. It's actually quite good quality if you look at all the development around. So what is the key that make Zhengzhou become more successful like this? It's very, very simple. It's we want to attract people to the city, right? What's driving people to a place? Jobs. Highly paid jobs, and also living, education, and for the kids, and also medical cares, etc. Right, and the life, live, work, play, education. All these contributes. People come to one place. But again, where all the jobs come from? So that goes to transportation, regional transportation, international transportation. That's where you have to the connectivity. Through transportation is connectivity to the economic development. It connects to all the cash flows, all this trade
that comes back to why. I think why is that we have a very comprehensive airport here, which is definitely the airport is one of the best airports in China, potentially in the world, and it's evolving. It's become better and better, and also not only the airport, because Zhengzhou is a central location. It also have a multimodal transportation system linked to the airport. So can you show me Yeah. a little bit more Yeah. about this, Sure. like the information Yeah, maybe about what is the planning? Yeah. Whoa! So we also have for the whole 415 square kilometers, we built a model. It's Unbelievable. Here it started 2007. Yeah. The airport. Yes. And after that 3 years, they have one of the big company that producing phone come to Zhengzhou. So the transportation is the key. Yeah, transportation is the key because you have to understand that when you try to attract businesses, right, what company is looking for is lower their cost and increase their efficiency. So by providing all these transportation convenience, it will automatically lower their cost and then increase their efficiency. Plus certain policy making, you help them to increase their profit. If you can make more profit, definitely want to locate your businesses here. So that's the idea behind it. So the government here, they don't really get involved in the markets. They only get involved, focus on in the infrastructures to help to boost the manufacturer and certain high-income companies' needs. และโรงงานอุตสาหกรรมแรกๆที่ทาง CAEC นั้นได้ดึงดูดเข้ามาลงทุนในพื้นที่ก็คือ Foxconn แหละครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตโทรศัพท์มือถือ iPhone ภายในวันเดียวครับที่เจิ้งโจวสามารถรวบรวมคนที่ต้องการทำงานหรือคนที่ว่างงานมาเป็นช่างผลิตชิ้นส่วนของโทรศัพท์มือถือได้ถึง 100,000 คนครับและนั่นก็เป็นตัวอย่างของการที่ทำให้เกิดการจ้างงานและการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่เพื่อที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยในส่วนอื่นๆในเขตของเจิ้งโจวครับหลักๆมันคือการกระจายความเจริญของเมืองนะครับรัฐบาลจีนมีนโยบายที่ต้องการจะกระจายความเจริญออกจากจุดศูนย์กลางเดิมที่เคยมีเมืองเจริญอยู่ไม่กี่เมืองเขาก็ต้องการจะพัฒนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในย่านอื่นๆในประเทศก็เลยใช้ Aerotropolis เนี่ยแหละครับทำให้เมืองนั้นกลายเป็นศูนย์กลางมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ประชากรสามารถกลับมาทำงานในแหล่งกำเนิดหรือถิ่นฐานกำเนิดของตัวเองได้ความเจริญมันก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันในประเทศไทยของเราถ้าเกิดเรามีการพัฒนาความเจริญแบบนี้ที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยนั่นหมายความว่าเมืองของเราก็จะเจริญมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการคมนาคมมันสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็มีอินฟราสตรัคเจอร์ที่เพียบพร้อมเตรียมไว้ให้สำหรับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนต่อไปในอนาคตในต้นทุนที่ถูกกว่าเดิมนี่แหละมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างเมืองสู่เมืองด้วยการพัฒนาเรื่องของระบบขนส่งพื้นฐานที่เป็นพื้นฐานหลักของการสร้างเมืองนั่นเองนะครับ So today we're going out in the city with you and you just tell me your perspective of what did you just develop in the past before this lands be something else and you have your mind and your perspective like this and right now it's become like this okay let's go So right now we are here at the airport, right? Yes. It's quite the middle of the Zhengzhou because the Aerotropolis, the airport must be in the center, right? Actually, the airport is located to the south side of Zhengzhou city. But the ZEEZ is a district, the 415 square kilometers is developed around the airport. So the airport is in the center of CAEZ. Yes, Zhengzhou Airport Economy Zone. So right now we're in at the center. We're at the center of the ZEEZ. It's right in the middle. So can we take a look inside? Yes. Whoa.
look around the terminal right now, it's just an average day. You see how many passengers in the terminal. A lot of people traveling. And we can also see a lot of people, maybe this is their first trip. They don't know the airport. So eventually they will become frequent flyer. So you can see the potential for the use of airports. Imagine this, every year there will be like over 20 million people coming in and out from this airport. So imagine, let's say half of them coming from downtown area. They all need to take by cars. It's not very efficient. We see all these cars only carry one passenger coming to the airport and going back. So this is actually a waste of energy. Also, it's not environmentally friendly. It's a waste of time, waste of money. So why not we have something built around the airport? And then we realize a lot of the businesses actually need to be located nearby the airport, especially those are higher at the value chain. So it's actually time critical for them. Time is very critical for them to locate their businesses near the airport. So that's the difference that we are making right now, is that we try to develop the aviation-related industries. So we can see this. So this is an escalator to the second floor, which is the arrival hall, and then we can get all different type of transportation to the downtown. So at Utapao in the future, Yeah. we will have the same as this. Yeah. And also we have the dock, maybe the train to the dock. Yes. Something like that. Yes. โอเค ถ้าที่อุตภาวของเราก็อีกหน่อยในอนาคตข้างหน้าก็จะมีเครื่องบินนะครับ มีรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อระหว่างคนกับเมือง มี long distance bus เหมือนกัน มีแท็กซี่ มี personal car แต่ของเราจาก subway จะเปลี่ยนเป็นรถไฟรางคู่ที่เอาไว้สำหรับขนส่งสินค้าที่เชื่อมต่อระหว่างภาคตะวันออกกับภูมิภาคอื่นๆในประเทศเพื่อในการกระจายสินค้า และนอกจากนั้นเรายังมี seaport ด้วยในการที่จะกระจายสินค้าส่งไปทางเรือOkay. ลงไปดูกันครับ Yeah, so see this, if you go all the way down, it's going to the ground level, it's for the city bus. And then go from that escalator, it's directly go to the B2, which is intercity train, subway. But let's go out from the Revel directly to the ground transportation. We can walk from this Revel. So pretend that we just arrived here from airport. And then walking about like less than 100 meters, you're at the GTC concourse. และอีกสิ่งสำคัญที่มาทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนกับสนามบินที่เจิ้งโจวนี้เขาเรียกว่า GTC แหละครับหรือว่า Ground Transportation Center ที่มีรถแท็กซี่รถประจำทางรถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองและรวมไปถึงอาคารจอดรถยนต์ส่วนบุคคลซึ่งคุณซุนบอกกับพวกเรานะครับว่าในแต่ละหน่วยงานนั้นมีผู้รับผิดชอบที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเป็นเรื่องยากมากเลยล่ะครับที่จะสามารถรวมทุกอย่างนั้นเอามาไว้ในที่เดียวกันได้และที่เขาทำได้ก็เพราะว่า CAEC นั้นเป็นเจ้าภาพที่นั่งหัวโต๊ะในการที่เอาทุกคนมาร่วมกันครับ How about the merchandise? Merchandise, basically for all the air cargos, when they arrive the runway, right, the airplane come down. So they will navigate the airplane to the certain location, which is near where the cargo station is. So they will take down all the cargos and transport to the station, and then they need to do a check, security check. They need to run through it, make sure that all the merchandise are fine, and then go through that security check and go to the inner area, and all different trucks pick them up, which we have a cargo station. Yeah. And do they have a train to transport? We're actually building it. Can I see that? Yeah, let's go to the south station. We can see it. Is it open yet? Not yet. We're But building we it. have a chance to see it. Yeah, let's see the construction site. เราไปดูไซต์ที่เขากำลังก่อสร้างกันครับว่าการก่อสร้างของรถไฟเพื่อที่จะมารองรับในการขนส่งสินค้าจากสนามบินไปยังภูมิภาคอื่นๆในประเทศเขาทำยังไงไปชมกันต่อเลยครับไป Let's go. Let's go. Yeah.
So now where are we? We're at the South Station, the high-speed railway station, South Station. This train station will be the second largest train station, high-speed rail station in China. And this station, together with the Zhengzhou East Railway Station, combined will complete all 8 directions connectivity from Zhengzhou to all other China major cities. So it means that Zhengzhou is going to be the hub of exporting in the future. Yes, it will be the railway hub. And also this railway station not only going to do cargos, it will do cargos, but the main purpose is also for passengers. So it will be a comprehensive. Can we take a look inside? It's a big model right here. Whoa. When we have such a complex multimodal station, it's a very, very complicated thing. So we have all different type of train coming in and out, right? But also this also need to go under the terminals in the airport and connect to the GTC we just went. And there are a lot of things going on. So we need to have all different type of experts working on this project. And matter of fact, I'm going to explain a little bit on how we do this type of project. So basically, obviously, what we are doing here is very unique in the world. Probably there's no other example that also both have the airport plus the train station connect so closely, and so many mode of transportation will be connected. คุณซุนบอกว่าโมเดลที่ถูกทำขึ้นที่เจิ้งโจวนั้นแทบจะไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อนบนโลกใบนี้นะครับนั่นก็คือการเชื่อมต่อระหว่างสนามบินกับสถานีรถไฟความเร็วสูงที่ใกล้กันขนาดนี้แต่นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เจิ้งโจวแตกต่างออกไปเนื่องจากว่าเมื่อมีการขนส่งผ่านทางระบบทางอากาศแล้วนะครับก็จะมีการขนส่งผ่านระบบทางภาคพื้นดินที่สามารถเชื่อมต่อไปยังทั่วทุกภูมิภาคเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งต้องบอกว่าสถานีรถไฟแห่งนี้เป็นสถานีที่ใหญ่มากๆสถานีแห่งนี้สามารถส่งทั้งผู้คนและสินค้าด้วยความเร็วสูงเชื่อมต่อไปยังทั้งประเทศจีนในภูมิภาคต่างๆรวมไปถึงประเทศอื่นๆในเอเชียได้อีกด้วยในอนาคตครับ What make people life changing in the past 6 years or 7 years in Zhengzhou or China? I think Central China has changed a lot. 6 years ago, nobody really wanted to come to Zhengzhou. After this, the past 6 years development, the economic development here is amazing. So a lot of people, they start learning a lot of different things about the world. So Henan now become the opened up highland in China. So a lot of people become richer, and also it drives the awareness of a higher quality of life living. เดี๋ยวเราไปดูกันที่ประเทศไทยครับคนที่ถือว่าเป็น master he's the master of you right Dr. John Yeah he's our chief advisor for ZEEC and also your master as my teacher and also he's the master of Aerotropolis he's the father of founding father of Aerotropolis concept คนที่เป็นเจ้าของคอนเซปต์ Aerotropolis เนี่ยที่เอามาทำที่เจิ้งโจวและไปทำอีกหลายๆที่ในโลกเนี่ยนะครับเขาจะเดินทางไปที่ประเทศไทยเพื่อที่จะไปดู EEC กับเราว่าหากเขามาช่วยในการออกแบบนี้เรามาเห็นที่เจิ้งโจวแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรไปดูกันครับว่าที่ประเทศไทยถ้าเกิดดร.จอห์น คาซาดามาเนี่ยเขาจะช่วยออกแบบให้มันเชื่อมต่อกับระบบขนส่งเก่าๆที่เราเคยมีอย่างไร Thank you very much for your perspective for your vision and your tell about the history of how you change Zhengzhou in just only 6 or 7 years and people become more wealthy well they change life changing thank you very much nice to meet you thank you nice to meet you too thank you very much Mr. Sun thank you Per thank you มิ
Mr. John รออยู่แล้วสวัสดีครับ Swadee Kap Kunper. Mr. John Amper nice to meet you Nice to meet you. You are the designer of the system about Aerotropolis in here. So Thank you. It would be great if you can tell us about your perspective that how it's going to change in this area in the Happy to future. do so. Let's Yeah. have a conversation. How are you? I'm doing very well, thank you. Yeah, okay. Let's go. หล่อมาก You look very handsome today. Kap Kun Kap. นี่คือสนามบินอู่ตะเภานะครับ ที่มีการเปลี่ยนไปแล้วก็มีเที่ยวสายการบินหลายสายที่มาจากหลายๆประเทศมาลงที่นี่ What can change after that Well, in this area? Yeah. What can it will happen? transform the area, mainly by attracting business and trade. Jobs will be created for people at all levels of the social economic ladder, from people with hardly any education that can be baggage handlers or truck drivers, right up to attracting investment bankers and engineers and consultants that will help drive the development of this area. Yeah, but in the perspective of people that's gonna think that who gonna land here because there's nothing here around this area. If people come here, they have to do the transportation directly to the Bangkok. If I'm an expat, I would choose to land in Suvarnabhumi because just 25 minutes away from Bangkok. Don Mueang or something like that. But you have to remember that once the high-speed rail comes to this airport, it will be only 50 minutes, which will be like being in a suburb of Bangkok to get to the center. So with the Aerotropolis model, it is not how far you are away, it's not distance and space, but how fast you can connect. And the high-speed rail will connect this airport not just to Suvarnabhumi and Don Mueang, but to downtown Bangkok in under 60 minutes. And many people can't commute from the suburbs Bangkok to the downtown in 60 minutes. Under 60 minutes. ซึ่งในอนาคตข้างหน้าครับหาก EEC มาเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้สิ่งนี้ประสบความสำเร็จได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงที่สามารถเชื่อมต่อ3สนามบินหลักอย่างสุวรรณภูมิดอนเมืองและก็สนามบินนานาชาติอู่ตะเภาก็จะทำให้ผู้คนสามารถเดินทางเข้าไปสู่ใจกลางเมืองในความเจริญได้ภายในระยะเวลาอันสั้นล่ะครับนอกจากนั้นยังมีระบบรถไฟรางคู่ที่จะเอาไว้กระจายสินค้าหรือขนส่งสินค้ามาเชื่อมต่อกับสนามบินในบริเวณภาคตะวันออกในหลายๆจังหวัดอีกด้วยนะครับหากสิ่งนี้สำเร็จขึ้นทั้งหมดก็จะสามารถดึงดูดนักลงทุนอีกเยอะแยะมากมายให้มันลงทุนในพื้นที่นี้และก็จะทำให้ภาคตะวันออกของประเทศไทยอาจจะกลายเป็นศูนย์รวมการค้าของโลกต่อไปในอนาคตได้ละครับ 50 years ago, cities built airports. Today, airports are building cities. But not just the airport city, but outward from the airport city, 20 or 30 kilometers, are all of these new clusters of commercial activity that range everything from time-sensitive manufacturing, whether it's microelectronics or biomedicine or medical instruments, but fresh fruits and vegetables, fresh fish, and this will really help the farmers and help the fishermen because they can get their fresh fish out anywhere in the world. Yeah, understand. Within 24 to 48 hours. So the market becomes, the world becomes your market. It becomes connecting. Becomes connection. Today, connectivity equals competitiveness. The difference of the Aerotropolis is the Aerotropolis connects you to the world. The assistant, there are three objectives of Aerotropolis planning. One. Economic efficiency, and make it attractive for business investment and trade. Attractiveness, make it look good. Because today, for many people, how it looks affects their impression of a whole area. As you leave drive away from the airport and go to the surrounding small cities, what they see affects their impression. And third, environmental sustainability. Have sustainable growth. So the Aerotropolis model is economically efficient, attractive, and sustainable. It prevents
widespread sprawl and congestion. It's about moving people and products quickly and efficiently, not just over long distances, but within the region. It's about cluster development versus sprawl. It's about conserving energy and reducing pollution, not about creating congestion and generating pollution. Today, people, they can work at the airport, work in the facilities around the airport, they can shop, they can eat, they can sleep in the hotels and be entertained without going more than 15 minutes from the airport. They could do all of that. And that's what Aerotropolis is about. It's about commercial development in each one of those hotels, each one of those dining facilities, each one of those entertainment facilities provides job opportunities for the local people. And without the airplane landing with that money in the pocket, you wouldn't have those job opportunities. Yeah, I understand. So these people are employed here. They might live in Banchan or Rayong. They wouldn't be here without. พักที่ไหนครับ พักอยู่บ้านฉาง พักบ้านฉาง like what you say yeahถ้าหาก EEC สามารถทำสิ่งนี้ประสบความสำเร็จและเกิดขึ้นจริงได้อย่างที่ดร.จอห์นบอกไว้นะครับก็จะทำให้เกิดการขยายความเจริญออกจากศูนย์กลางไปสู่ภาคตะวันออกได้อีกเยอะเลยทีเดียวและก็อาจจะช่วยลดความหนาแน่นของกรุงเทพมหานครได้อีกด้วยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าผู้คนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในภาคตะวันออกนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อหางานทำอีกต่อไปแล้วล่ะครับเพราะว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นก็จะมีความเจริญไม่แพ้กันที่สำคัญก็ยังสามารถเชื่อมต่อและเป็นศูนย์กลางที่จะติดต่อสื่อสารกับคนทั้งโลกได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ Upwards of 60 million people a year flying into this airport. What type of businesses can the people develop in Banchan and out to 10 or 15 kilometers that will be attractive? So you're going to say that most of the people in Banchan, in Rayong, in Chonburi, some of them are farmer, right? Some of them are laborer that work in the factory. Mm-hmm. Yeah, but now they will have in Banchan and Rayong. They can work in the hotel. They will have boutique hotels and convention centers. The farmers will have a market for fresh seafood and their fresh fruits and vegetables that move them up the value chain. They will have an opportunity to make much more money in farming and in fact support their farming, where right now they might be just barely surviving with their farming. It will provide good markets and good trade because it's going to open up the nation, the region, and the world to their products. They will have to evolve, take advantage of smart city development, both in terms of environmental sustainability and connectivity by telecommunications that come with smart city development, but really realize the type of opportunities that the airport will provide will enable them to stay in their current, many in their current occupation, if it's farmers or fishermen, but make much more money. Upwards of 60 million people a year flying into this airport. What type of businesses can the people develop in Banchan and out to 10 or 15 kilometers that will be attractive to them? So how can they change their marketing and the products that come in the types of facilities that exist in Banchan and Rayong to take advantage of that growth? The Aerotropolis actually has three forms. It has a spatial form that you can physically observe. It has a functional form that is the relationship between the airport, the airlines, and the region that's based on connectivity, and it has a third that is the transportation linkages, the high-speed rail, the highways, the connections to the ports. First one, the spatial development, will be observed upwards to 15
20 kilometers out. You'll see an aerial photograph along the highways, the development taking place. But there's also a functional aerotropolis that goes beyond the 15 or so kilometers outward. This is all the businesses and communities and cities and industrial estates that may be scattered around the EEC, but nonetheless are dependent on the airport for its supply chain, for shipping its products out, or the business people are dependent on the airport to travel to their customers or clients or enterprise partners, or the cities are dependent on, like Pattaya, to bring in the tourists. They may not be right next to the airport, but they depend on the airport, and that's the functional aerotropolis. You can't physically observe it like you can the area immediately around it, but nonetheless it is important to business and business people and communities that rely on the airport to connect to their customers and bring their customers in. And then there's the linkages. They're the highways, the rail lines, the connections to the port and the airport. So it's made up of a physically observable spatial development, usually within 10 or 15 kilometers of the airport, functional development, Pattaya, all of the industrial estates certain industries will depend on the airport, and then the whole quadrimodal, the four modes of connections, air, port, highway, and rail. They all make up the aerotropolis. So from your experience, could you say that how much money that come with that plane? Well, there have been studies in the U.S. that have shown that a non-stop, one single airline, non-stop flight that goes once a day to Frankfurt or to Tokyo brings anywhere from $150 million to $250 million a year to the local economy. That's dollars, millions of dollars. That's amazing. Multiply that by 30. Just one plane. One plane, one flight. เครื่องบินหนึ่งเครื่อง Yeah. ที่บินเข้ามาใน1 ปี in 1 year. Yeah, that's an international flight. In 1 year, 150 million to 250 million impact on the local economy. นำเงินเข้ามาลำละประมาณ250 ล้านเหรียญ 150 million ใน to 1 ปีนะฮะ คือ 250 บินมาตลอด million. ทุกวัน One ทุกวัน plane. เนี่ยได้ลำหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับคนโลคอลหรือคนในพื้นที่เนี่ยปีละ150หรือถึง250 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะนี่คือต้องคูณ30-40 เข้าไปอีกนะว่ามันได้กี่พันล้านบาทต่อปีต่อแค่เครื่องบิน1เครื่องนะครับ That plane is a money machine Yeah. for this area. Kumpur, let me take you over to the MRO that's run by Thai Airways International. What is MRO? MRO, Maintenance, Repair, and Overhaul. And they're also going to build the third terminal in that area with the second runway. So we can see a bit of your perspective that's going to expand Yes. in that area, right? That's correct. Okay, let's go, Mr. Chon. Let's go take a look. ตอนนี้เรามาถึงอาคารเหลืองที่เมื่อกี้เรามองจากตรงนู้นมาเห็นแล้วนะฮะตรงนี้ What is this? This is a MRO. It stands for Maintenance, Repair, and Overhaul. It's run by Thai Airways. Maintenance, repair, And overhaul. It's used to totally recondition the aircraft. They have different types of checks. Simple ones are called A, B, and then the heavy maintenance is C and D. This can do C and D checks, which are the most advanced checks. Can we go inside? We can go inside. Cup. Yeah. Let's take a look. Whoa! And this is the inside of the maintenance, Hangar. repair, and overhaul. Yeah, the hangar. And the supplies are all kept in the โรงซ่อมเครื่อง in บิ the นนะ rear. MRO, maintenance, repair, and overhaul. And if you go through the back, you find all the parts and components they use in the repair process. And that's in the, there's another building connected to the back of this. If the plane or other airplane come to fix here from the other airline, Yeah. it's gonna help our economics because It because helps. an empty plane.
Yeah. Empty plane come to fix. Yes, but, but not, the- no, but not, they- not a but- plane with a passenger. However, the plane itself, the maintenance is very labor intensive, and it will support some quite high paid employees in the region that you don't have right now. So as it expands, the people that repair these aircraft are fairly sophisticated. That is, that they have good skills in aircraft maintenance and repair. They're well paid, and that this will be important to the local economy because these were the higher paying jobs. In your perspective, Thailand, we have a big land, right? Right. And different area. Why you have to do it here? Okay. Why you don't do Because- it in other part of Thailand? Because they don't have the infrastructure that is needed for a successful Aerotropolis. They don't have the sufficient highway connectivity. They don't have the industrial estates that's going to generate the cargo back and forth. They don't have the ports, and they simply lack the industrial base to support a full Aerotropolis. There's $60 billion that is invested in industries in the Eastern Economic Corridor, and it has all what is needed for a successful Aerotropolis, not just the four modes of transportation, highway, rail, port, and air. So this is the leading edge, not only of exports, but of business development outside of Bangkok, and it is the location not only where the Aerotropolis is most likely to succeed, but also where an Aerotropolis can help attain Thailand 4.0 status, which is greater competitiveness, higher value producing products, and higher income nation. That's the purpose of it. This area has the competitive advantages that many areas outside of Bangkok do not have. So you just can't take an Aerotropolis and make it anywhere in Thailand. It has to have the ingredients of the rail, the highway, connection to ports, and the airport. And the Eastern Economic Corridor has it all, plus the industrial base that's needed, and the tourist centers. In the same area, and you could build on that strength and advantage. Progress is made at the top, not by redistributing to the bottom. It doesn't mean that you're not concerned about the bottom, but you can't move Thailand up to the advanced modern industry To be the leader. to be the leader of the Southeast Asian economies by focusing on the bottom. It can't be one of redistribution. It has to be taking your best and making it better. And that's what 4.0 it can do for this area. That's the way you're going to become more competitive, higher value producing industries and businesses, and generate a higher income nation. All of this, the EEC is not a local or regional, that is by the three province strategy. It is a national strategy. It is a national strategy to raise Thailand's competitiveness through infrastructure improvement, through innovative manufacturing, through labor force upgrading, and through building smart cities and redeveloping existing cities. ก็จะเห็นได้แหละครับว่าเราเดินทางไปถึงที่เมืองเจิ้งโจวเพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเมื่อระบบแบบ Aerotropolis เข้ามาเกี่ยวข้องหรือการทำให้เมืองหนึ่งเป็นมหานครทางด้านการบินเนี่ยนะครับมันทำให้วิถีชีวิตของผู้คนหรือประชาชนในเมืองนั้นในย่านนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่พัฒนาขึ้นอย่างไรนะครับและในวันนี้ครับในย่านของ Eastern Economic Corridor หรือ EEC เนี่ยนะครับจะมีการเดินทางระบบคมนาคมที่เป็น Infrastructure แบบครบวงจรซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อเป็นที่ไม่กี่ที่ในโลกที่มีทุกอย่างแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นท่าเรือนะครับสนามบินไฮเวย์ที่มีถนนหลายเลนมากๆที่พร้อมจะให้บริการนะครับหรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อรถไฟรางคู่จากท่าเรือมาจนถึงสนามบินด้วยนี่เองนะฮะแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อจากทั้ง3สนามบินด้วยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับบอกได้เลยล่ะครับว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าทันสมัยและอาจจะล้ำสมัยด้วยจะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยมีระบบขนส่งมวลชนที่นำคนอื่นมันจะช่วยสร้างอินฟราสตรักเจอร์หรือว่าระบบพื้นฐานให้กับประเทศเราได้อย่างดีอย่างแน่นอนและมันเป็นรายได้ที่ได้ไปสู่ทุกๆคนในประเทศนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณจอห์นเป็นอย่างมากนะครับ Nice to meet you very very much Thank you very much Okay. Yeah พบกันใหม่ครับ แล้วสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทาง YouTube Facebook
แล้วก็ Instagram ของ Perspective TV นะครับรวมไปถึงหากจะติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงก็สอบถามคำถามเข้ามาได้ที่ Line ID @Perspective TV ที่สำคัญอีกช่องทางหนึ่งครับหากคุณต้องการจะติดตามไลฟ์ไปพร้อมๆกันกับทางช่อง 9 MCOT HD แบบนี้ทุกคืนวันอาทิตย์ 3 ทุ่มนะครับติดตามได้ผ่านทางบนโทรศัพท์มือถือของคุณผ่าน Facebook ของ Perspective TV เลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแม้ว่าแง่มุมไหนก็ตามที่คุณได้จาก Perspective ในคืนนี้จะเหมือนกันกับผมหรือแตกต่างจากผมไม่เป็นไรเลยแหละครับแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องนำมันไปปรับใช้แล้วชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับมิสเตอร์จอห์น Cup and cup. Okay my plane park over there Yeah, the big one. yeah you want to come Okay, let's go take a look at it. no it's my plane Okay.